Bamwe omu baapasita barimu Willy Tumwine, omwe aha bari omu ntebeekanisa ku abaire ari omu kubuurira aha kanisa eya Holy Spirit erikushangwa omuri Mbarara ahari Victor Bwana, naagira ngu engiri ei muhara wa Museveni arikuza kureeta omuri Mbarara n'ey'omutaano. Niinyeta abantu mwena mwije nituza kuheebwa omugisha tukoriire hamwe na Church of Uganda na Bishop wa Church of Uganda nitutwine nangu na mukyara Bishop Sheldon n'omwe omu babuurizi twine ababuurizi nka ba Apostle Bundyo, Apostle Kimuli n'abandi baingi munonga Bishop Lwere nibaija kuba bariho. Ekiteerane ky'engiri eki kyebembeirwe Patience Rwabwogo Kandi baingi bakyeshungire obwe bagumize ngu abantu baije bajunwe ebibi byabo. Kandi orwakataano nituza kuba twine ey'abashaija bonka. Omwami Rwabwogo niwe arikuba naija kwija kugamba naitwe aha Rwakataano, abashaija mwena nimbeeta. Kandi Orwamukaaga nituza kuba twine omwebembezi w'eihanga Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni, nituza kuba tumwine aho aha Boma. Ekiteerane eki n'eky'okutandika Orwakabiri oru esande egi eyatandika. Nk'abaheereza ba Ruhanga omuri Ankole twemerera hamwe tukareetera okutimba amaziba goona agaatabamire n'okufukura n'okugaruraho busya. Mbwenu ninsiima Mukama kandi eizooba ririmu nirihikiirira n'orwakashatu. Ekiteerane eki nikiija kuba nikihindira omuri Booma beitu nihaija kuba harimu emishomo y'abakazi n'abashaija eyehereire. Omuganda abakazi omuri Mbarara baahigwa obutoosha okugira obuteeka omu maka gaabo ngu eki kibahwere omu kurwanisa obutabanguko bw'omu maka. Ebi n'ebindi byagambirwe aha mukoro gw'okwesiimira ekiro kya Mariamu aha kanisa eya Kakiika Church of Uganda aha omu rurembo rwa Mbarara. Omu ngiri eyaabuurirwa Kate Mushabe, niho yaayehanangiririza abakazi obutoosha okutooreza emicwe ya Mariamu bakagira obuteeka omu maka gaabo. Abo n'abaana, eka yaatandika kuzamu ebibuuzo, omanye ngu eki Mariamu, Mary Sumner yaatandikire kyatandika kurema. Tweshengyereze Ruhanga munonga ebyo ebi Mary Sumner yaatandikire bitarema ahabw'okuba naitwe nitwenda ngu tugire eka y'obuteeka. Aha mukoro nigwo gumwe, hariho abakazi abaataahibwe omu kibiina kya baanyinamaka ekya Mothers Union. Kutaasya okuba memba w'ekibiina ky'omutwe gwa baanyinamaka eky'oburiisa bwa St James Kakiika Church of Uganda. Twataasya abakyara omu kibiina kyaitu kya Mothers Union ahabw'okuba nitwenda ngu bagire twabataasya kubaasa kwombeka gye amaka gaabo, okureeberera abashaija baabo. Hariho n'obundi butumwa obwaheebwa baanyinamaka aha izooba eri, okwongyera kurinda gye amaka gaabo gakaba ag'okwesiimisa. N'omurimo gwanyu abakyara kwenda ngu omushaija waawe ku araashutamire okwe n'abanyiginya bamanye ngu ogu niiba wa Kate. Twine ebigyendererwa bitaano by'abakazi ebya Mothers Union. Kimwe omuri ebyo kandi ekikuru, okukuuma ekitiinisa ky'obushwere. Gashakwa Ali Wasswa na Susan Kyarisiima.